ò ti babaczce. Co to richtich bëło? Pòczkôj, mòże kąsk krócy to tam. Mòżemë ju. Je taczi zele, nieòszacowóny, na całim swiece wszëtczim lëdzóm znóny. Pewno kòżdi z waji wié, pewno kòżdi z waji wié. Dobrô tobaczka, co jã w rogù nosza, corôz wëżi jã do górë pòdnosza. Czë téż w rogù co sycy, czë téż w rogù co sycy, jak sã róg swiécy. Baro sã gniewają, że ju tobaczi lëchò w rogù mają. Róg tłëką ò kòlana, róg tłëką ò kòlana. Kaszëbsczi chłopi wiele rôd gôdają, tabaczkã sobie przë tim zażiwają. Bò tabaczkã mùszą miec, bò tabaczkã mùszą miec. A terô, chłopkù, chcemë sobie zażëc jednak. Chto nie tobaczi, to nic nie znaczi. Drodzy Państwo, nie może być koncertu kaszubskiego bez kaszubskich nut. Te nuty są dla nas szczególnie ważne. Mają znaczenie historyczne. Otóż, kiedy byliśmy w niewoli, a byliśmy w niewoli przez 123 lata, ta pieśń była dla nas jakże ważna. Broniła, strzegła naszej rodzimej kaszubskiej mowy. Przed Państwem Marek, Kaszubskie nuty. To je krótczi, to je dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To są basë, to są skrzëpczi, to òznôczi Kaszëba. Òznôczi Kaszëba, basë, skrzëpczi, to kaszëbskô stolëca. To je ridel, to je tëcz, to są chòjné widłë.